hilo ndilo ombi ambalo tunakuomba asubuhi ya leo, ya kwamba utujenge, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi. Gaivi tototige hata kwa yake nitogereje maita maige kwa yake anaitabomoka. Lakini asubuhi ya leo tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunakualika wewe uketie katika kiti cha enzi. Tumetafuta uponyaji siku nyingi, lakini sisi hatujauona. Tumejaribu, imeshindikana, lakini asubuhi ya leo tunakuomba utuwezeshe. Unapotembea na sisi hatujaona kama wewe. Yesu wangu wewe, sijaona kama wewe. Aliye na uwezo sijaona, Mungu mwenye ishara sijaona kama wewe. Sijaona asubuhi ya leo, tumekuja kukiri ya kwamba hatujaona kama
tuheire hinya. Yes, yes, yes. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Ayayayaya. Wewe tutagora kabisa goine. Kai tone twongane wega. Wewe tohonokagia kuma orine. Roshine rongo de twongane wega. Wewe tolirikana ganiri atoliriganiro. Kai tone twongane wega. Wewe tale watu tiganeria ni todo wago kwehia. Roshine roro kaine twongane wega. Wewe tale wariganiro ne ibwe kai ne twongane wega. Twanyihia nyarera inesha kuroshine romo. Tokia baradia koroshito na korewe. Kai tone twagotaida. Na tora mone gwe kumudera koroshito na roshine roro. Kai toto baberie koro. Ne buke unekyoge toro gyaku. Kai toto baberie mashiria maito. Kai toto negata matika kuhujeria koroshito. Kai oi twagotaida roshine romo. Ne twagotaida kai. Boka korokwe na orugera ito. Wikie na rareta go kakai. Ne twagotaida Kristo otohonokie. Ake korokwe no gwati bere ine ito. Ne torere ine ito kai. Idwe totire oge na totire omeyo. Kai ito na totike oka kumeja roshioru ito rohana. Na wega waku kai ne atewe wana gakinya koraya. Kai wana na roshio nyite kia mwone. Kai ito ne twagotea. Nokore ya mwaito twega ikaro inegeke. Ende ya wae. Kiri kiri rogi ito ne kioru. Na roshine romo ne twebere ine aku. Tokira kwenye tidania nae. Kai tokira kwe iguidania nae. Negetha tuthondekere roshioru ito. Tokira kwe iguidania nae. Kai negetha tunyamarore kuria tunyamare. Kai ne kore mege ikaro inegeke. Na matire na thayo wa ngoro. Matire na thayo wa meciria. We come to take power and authority. We demolish each and everything that tries to demolish us. Roshine rwa umothe ne tuoya hinya na wathani. Ngai witũ wa kũhota gũtũrana ona kũhota gũtũrania. Mũthĩnjĩri ũrĩa nĩ kũrĩ mega ikaro-inĩ gĩkĩ ona marathikĩrĩria mĩtandao-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ na matirĩ na hinya wa kũhota gũtooria rũgendo. We take power and authority this morning. Tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba sisi ni washindi. Tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba sisi tumepona. Tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba sisi hatutaangamia. Tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba sisi ni washindi katika Yesu. My God, my God, my God. Rabasotere bokosiria mayanda. Rekosiria sestoria sandara bayande. Rekosiria bayande rebosaria. Roshide romodegai. Tuarehe matega mangoroshito. Kigongona kia matuine shodereria. Nekore mahinyene irio neikuo thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ngai witũ nĩ tuoka kwaria hinya na wathani. We come to cancel every power of death. Tuoka gũkanja ikuũ iria cirĩ wiki ĩno Ngai. Tuoka kwaria muoyo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tuoka kwaria muoyo thĩinĩ wa aciari aitũ. Tuoka kwaria muoyo thĩinĩ wa ciana citũ. Tuoka kwaria muoyo. Rabasatara bayanderere bosaria rireseko. Resos kia sana. Igua mono we roho agekuo. Igua mono we roho agekuo. Nĩtwagũkania gũkinya kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩtwagũkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wewe unastahili. Thank you, Jesus. Tunowe ngoro yakwa Ebenezer shuthereirie ũhingĩrie irekanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno.
There